Hello, good and wonderful people. Welcome back again. My people, the video wey I bring come for una na very shocking video, my people. I first talk am for one of my videos, say this Ada no be ordinary pikin. If you even see her beauty sef, you go even know say Ada no be ordinary pikin. Why I talk am say no be ordinary pikin? Ada na emere. Make una pardon me say I talk like that. You understand? Because this video make me remember the kind talk wey I first talk. Ada first talk am say she go soon comot, she go soon comot. Make una hear am. She go soon comot. I go leave this video make e play. You understand? She go soon comot. She no get long time for this earth wey we dey so. So she go soon just vanish. And una go look for am. People go come celebrate am. The time wey she wan take comot, people go really come celebrate am. As she talk, na so e be. Ada wey people no know before. When e come dey close to when she wan take waka comot, go meet her maker, na im Ada Jesus, blessed memory, come take dey popular. People come know am from left, right, center. Like, who no know Ada remain one person? Who no hear Ada story remain one person? Ada wey people no know before. She first talk am down, and una know say, like, I go blame im papa and im mama for not knowing who their pikin be. For real, for real. Who their pikin be. They no know the talent of their pikin, wetin their pikin be. They no fit bring am out. I blame im mama and im papa for they no knowing say Ada no be just normal pikin like that. Ada na emere. Ada na ogbanje. Ogbanje na people wey no dey, e get time wey they take dey stay for this world. You understand? E get time wey they dey stay reach, they go just waka. So henceforth, nobody should talk say maybe na Rita or na Odumeje. Ada talk am down for this video wey I go release for una. Things dey happen. I talk am say Ada na star. For one video wey I do yesterday, since when I take hear say Ada just turn RIP, I say Ada na star. For she to come reign at this end time, we na prayer for prayer point say make we no reign for the time of wey we want take, wey person go take delete. You understand? When your, when that is, I no know as I want to talk am. Edo wey egume titiri wokoro. In the sense say make I no reign the time wey people, how I want to talk this parable, you understand? I beg my people, I think una try understand wetin I dey try to dey talk. 'Cause the time wey Ada come take reign, e don too late. Na prayer say no make they no celebrate me for grave. Na be the prayer point for church. If pastor dey always dey raise the altar call, na wetin they dey always dey talk be that one. Say, ah, pray say make the time wey your celebration go take knack for ground, make e no be inside grave. You understand? Na im be prayer point. So you understand? Na wetin happen, na im be this very video wey I lay my hands on. So, my people, she say even the governor of Imo State, Hope Uzodinma, go look for am. Ask me how many people wey never look for am. Even social media, this, wetin dem dey call am o, BBC wey no first dey carry her news before, Punch, AIT, NTA, all of them come know who be Ada. My people, abeg, if una born, make una dey know the una pikin talent, abeg. Because this Ada too fine. Who see Ada go know say Ada na emere. For real, for real. Make una forget the insult. Make una, guys, make una look her. Who see this girl go know say she na emere pikin. They no dey last. Na im make am all the things wey she do, she dey do am, she no dey fear anybody. Na im make am say anything wey she dey do, she dey use hand take dey knack chest say, "Ebede, nothing dey happen," because she don already know who she be. Even the first time when I see some kind things wey she dey talk, me myself, I shocalize. For film, they no dey use am act film. The kind things wey she dey put for her mouth, they no dey use am act film. But when I see this one, I say, ah, this girl na. I say this girl na emere, no be ordinary pikin, because she don already talk am say see the days wey she wan stay for this world reach, see the time wey she wan take delete. But maybe e dey talk tell im mama, im mama ignore am. Ah, im mama dey at fault for here, im mama ignore am. You wey born pikin like this, you no fit carry am go church make you go give am better deliverance. You leave am. Na im mama just let this pikin just slip off her finger, because na this age na im dey take dey waka dey go. Na this kind age na im dey take dey kpeme, na im dey take dey delete. Na wetin happen to Adanne be this one. My country people, na wetin happen to Adanne na im I dey tell una so, my people. Adanne know say she no go pass this 22. Which year dem born Adanne? 1998. She delete for 2001. For una to know say Adanne know wetin she dey do. Ada Bekee, Omalisha Nwa, Oyoyo Atata, may your soul rest in perfect peace. Na only your mama no know who you be. Na only your mama no know your calling. Because she say very soon, wey e no go too tey, a lot of people, a lot, and people wey no like Adanne no reach three o, wey like the wey dey the Tony Edochie side. Na e no reach 50%, abi wetin be 15%, e no reach am. All of them pack enter this girl side, because she don already talk am say once she waka comot for this where we dey so, this world wey we dey so, e say una go look for am, she go just vanish, una no go see am again. E say awe otiti yo hia tu hia agelegele wey no tell oji. The way e talk am, e say a lot of people go come celebrate am. Wetin we dey do today? We dey celebrate Ada. Make I leave una, make una watch am, my people. I dey come back. Dem go look for am, dem will never see her again. Wetin happen today? Hey, Chineke God mo. E say dem go look for am, they will never see her again. Na im we dey talk so, we dey mourn her now, and she no dey come back again. Abeg, make una drop all una weapon. The agege, ukpokpo, uzegwe, mortar, stick, make una drop all of them for ground. The answer don already come. Ada know where she dey go. Ada know when the time wey she wan take waka comot. The answer dey this video. Abeg, make una help me share this video. Make dem no kpokpo Rita Tony Edochie and wetin dem dey call am, Prophet Odumeje. All those ones just get mouth. Dem no even know who Ada be. Dem no even know who dem dey follow. Ndị nọ n'Imo State, this message is for all of you. Ọkịfụ unu nche nọ n'Imo State, all of you, especially Your Excellency Hope Uzodimma. Unu ga-achọ m achọ one day. I swear to God Almighty. People don't know me. Unu ga-achọ m achọ one day, adị na aga afụ m. Unu nche niile nọ n'Imo State, all of you from A to Z, both governor of Imo State, Hope Uzodimma. Unu ga-achọ m achọ one day, nna ga one day I may disappear. If I disappear, I will never come back. Yes, because you people are being frustrated these days. I'm not happy for almost more than 1 week now. Nobody want to ask you, that Jesus, what is wrong with you? But why are you not happy? Nobody don't just want to ask. Nobody cares. Nobody fucking cares. So I've decided to disappear from Imo State. You people look for me, and you people will never see me. You don't know me. You people look for me. Chum, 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 chum. Managa, nagada, no, hum, bum bastard. You people will never. My country people, another one don dey happen for inside Edo State again. This one na about another Edo actress wey dem dey call Helen Pule. Una remember this our sister come outside one certain time when people come dey, when they come bring her account come outside na First Bank, say make dem donate for am, say she dey hospital. Na inside like February, I still do the video when our another Edo actor, your new die wey dem dey call Okobo, Mr. Osaretin, Late Osaretin. So the picture dey here. Una go see the person wey I dey talk about. So na that time na the video, the picture take come outside say abeg make dem donate for am. Say she dey hospital. So na people come begin dey donate money for am. You understand? So I come still do the video for my platform. Today now we just surprise say she no dey again. And this our sister na Nollywood actress from Edo State. So she dey act for Edo movie for a very long time. She don act more, like, let's say more than 200 or 300 movie. I know say Edo movie not too much dey sell like that, but she don act reach like 300. You understand? She be very good actress, and e just pain me. We no know the kind sickness wey she dey sick that very moment, but unfortunate, the woman just delete today. So and Nollywood have been thrown into mourning again. I say Bible say anybody wey dey mourn, make we mourn with them. Which day Adao happen here 2 days ago. Today another one dey come. You understand? This one another celebrity from Edo State. So I just pray may God protect all the Nollywood industry. You understand? So wetin come dey delete them, we no know. But me, I dey always dey talk am say na because say people know them, because say they be public figure, na im make people dey talk say this one delete, the other one delete. You understand? If they no be public figure, I no sure say people go too know them like that. You understand? A lot of people don already turn RIP for today, but you no go know. And na the one wey you know, as Benin dey talk am say, woman agbese edogbonaje, ayen wuwuro, meaning if person, that is person wey you know no delete, you no know say all this kind thing dey happen. You understand? So na wetin happen be that one. So we just pray say may God not allow this kind thing happen in our midst again in the mighty name of Jesus. Because this one a very sad one again after Okobo just delete for inside February. Another one just dey happen after 2 months. So we pray that God will protect and guide all the Nollywood all over the Nigerians, not state to state, all over Nigerians in the mighty name of Jesus. So na just nearly 2 months wey Mr. Okobo demise or e delete comot for this world, na im another one come still happen to Nollywood Edo movie industry. So it's so painful, and people go dey ask say wetin dey happen to all these people. Una know say most of all these people, dem some no genuine for inside, some no genuine. You understand? Just look wetin Rita and Odumeje dey do to Adanne. You understand? Odamani say Ada mouth sharp well well. See wetin dem dey do to am. You understand? So dem sef, dem no too dey like their self for real. Dem sef no too like their self. The way me take see the matter, you understand? Dem dey jealous each other, dey carry each other name, dey go Ogume house. You understand? Just to get more role. So dem wan know who wan dey on top pass. You understand? So this picture na the time wey this our sister dey hospital, be that one wey people just call say abeg make dem assist am. So na when e take happen be this one, and I believe say a lot of people still bring out money take help am, because no be only one person turn RIP dem come take dey assist people. So people still dey assist when person never even turn RIP. You understand? So this one I use am take beg all the Nollywood make dem no dey jealous each other. This money dem no dey carry am go anywhere. Which day Ada case start to dey shout for here when na Ada first dey come outside dey talk say make dem forgive am, make dem forgive am. You understand? So no blogger take am serious. But when dem Odumeje come talk say, ah, today today ure ure, you understand? Na people come take know say see wetin happen. You understand, my people? So but before you know am, e no reach just a week, just a week. Na these things dey happen. At the end of it, na she no dey again. So make we no dey jealous each other, make we love each other, and guys, nothing dey this world wey we dey die for. You understand? So na vanity everything be. All our skyscraper na vanity. See Ada, wetin she leave behind na nothing. That's what all the things wey she get now, she no remember them again. E get little pikin for hand, e get husband. So my people, may God bless our sister, and I pray that may God give her the family the strength to bear the loss. You understand? So in this very critical condition or critical season, so I pray may God give the family the strength to bear the loss, and may God be with the family that she left behind. I believe say she go get husband and children. So I pray may God give them the strength, the comfort to bear the loss. And I also pray may God protect all the Nollywood, all the celebrity musicians. May God cover them with the blood of Jesus. And I pray for his grace upon their life. May all of them turn to Christ. So na be my prayer. So my people, I would like to leave una for this junction. So and before I will go, I would like to put Ada video again. Make una watch am again. If una get that kind pikin, abeg make una dey watch them closely, especially pikin wey too fine. You understand? There is something pikin wey no dey fear person. Especially pikin wey no dey fear person. Una sorry for that call. Pikin wey no dey fear person, you know say dem be emere. You understand? That is, dem fit do undo, dem fit talk to anybody, dem fit insult who dem wan insult. Even though say na Babangida, dem fit bring am down. Dem no get fear for their diary. You understand? Dem no know whether big old elderly man picture dey their papa parlor. You understand? So if you get that kind person for pikin, you know say na emere, no be ordinary pikin. You understand, my people? So now I say make I just give una say Ada know when she want to waka comot. She use her mouth talk am. You understand? See the other day when she talk to one guy wey dem dey, I don forget the guy name. He say if you no delete that guy, may she herself delete. But which dey for here now? You understand? So they say let's control our tongue. Death and life are in the power of our tongue. Make we make things wey we dey say come outside. You understand? See wetin Odumeje and Rita Tony Edochie utter come out for mouth now. E don, if you go police station or that is if police come arrest you for her, they go tell you say if you move, I move you. If you, that is, if you utter any word here now, it may be used against you in the court of law. You understand? They go say, go see wetin you talk. So you better just style Zita or Zito, so that may they no go use am against you for court of law. So let's watch what we are saying and watch our footstep, and also watch the kind pikin wey you dey bring come this world, especially if you dey go all this marine temple go dey look for pikin, just because say you wan born put for this world. E still dey cause all this kind emere children dey come this world. You understand? Abeg make una no vex o, the way I take talk am o, but na just the truth na I dey tell una. All of una know, all the, let me say, one quarter of Nigeria, especially the girls, na emere. You understand? One quarter. Make we talk truth. You understand? Make we talk truth. Any pikin wey no dey fear person, you know say something is behind it. Ọmọ no yobo ya kpewe gbigbigbi, ami egbe wa gbonde, you can't do more than a dead rat. You go know say, forget story. So my people, make I leave una for this junction. So I use this opportunity to tell una say make una no cry again. Say Ada don waka because she don already use her mouth talk am say she no go too tey. And true true, she no tey. May her beautiful soul rest in perfect peace. She is a hero. I always talk am. Any comment wey I for dey make for Facebook or Instagram or anywhere wey I for see Ada, I dey write am beautiful soul and our hero. You understand? So the fearless comedian in the year 2021. So my people, make I leave una for this junction. See una for another video wey no go too tey. I remain una humble sister, AB World Entertainment. Bye everyone and choose. Ndị nọ n'Imo State, this message is for all of you. Ọkaife unu nche niile nọ n'Imo State, all of you, especially Your Excellency Hope Uzodimma. Unu ga-achọ m achọ one day. I swear to God Almighty. People don't know me. Unu ga-achọ m achọ one day, adị na aga afụ m. Unu nche niile ndị nọ n'Imo State, all of you from A to Z, both governor of Imo State, Hope Uzodimma. Unu ga-achọ m achọ one day, unu aga ahụ. One day I may disappear. If I disappear, I will never come back. Yes, because you people are being frustrated these days. I'm not happy for almost more than 1 week now. Nobody want to ask you, "Ada Jesus, what is wrong with you? Why are you not happy?" Nobody don't just want to ask. Nobody cares. Nobody fucking cares. So I've decided to disappear from Imo State. You people look for me and you people will never see me. You don't know me. You people look for me. Chom, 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 chom. Mana nna agada ahụ m, nna ahụ m, bum bastard. You people will never see me.